Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Indo. Bio Seven. Nabaliki parakai adisingenna watakkaleta. Nabaliki parakai adisingenna watakkaleta atau bicara bahasa Indonesiana rekeng. Aga ro, Indo? Membantu memelihara daya tahan tubuh kita. Baik. Membantu berarti nabalikki, Dindo. Nabalikki parakai, membantu memelihara daya tahan tubuh, adisingenna watakkaleta. Oh, ya. Kalau adisingeng kesehatan, di? Kesehatan. Adisingetta rekeng, Indo. Adisingetta. Galak-galaketta rekeng, nabantuki rekeng parakai. Jadi untuk saudagar e, iyaro magala-gala e, Indo. Jadi nakko loki nabantu rekeng parakai iyaro do kesehatata. Ya, inukki Bio Seven. Iya, betul. Daripada matu malasa pi, Indo. Iya, biasana tau, Indo, malasa pi tapelo menung pabbura. Akko iye de Bio Seven, iya, de keda tau engka rekeng panra-panrana nedding minung Bio Seven. Jadi namo rekeng de gaga panra-panra, terlebih kanja'na pi. Iya, lebih kanja. Kan mencegah. Lebih baik daripada mengobati di, Indo, apalagi ko masuli toni anu, Indo, pabbura e. Iya, iya, iya. Jadi nakko aga senna madisi-disi mupi rekeng makkokkoangnge, parake memenni rekeng iyaro adisingetta dengan mengkonsumsi Bio Seven. Jadi makkutana si saudagar e, nakko minukki Bio Seven, de'na nattamariki lasa-lasa. Iya. De'na pakkurodo saudagar, de'na pakkutakkatanna itu. Maraga pale kattana ya, Indo. Iya, apa nakan iyaro do lasa-lasa, Indo. Pole kumana rekeng ya, sekuang, Indo. Iya. Iya, iya de untuk mencegah mi bawang, untuk mencegah, membantu mi rekeng, Dindo. Jadi engka to biasa makkeda, Indo, iyaro gae lasae penggugur dosa gae. Oh, makkuga. Iya. Jadi jakama matu makkeda malasa tutu na pale iya de. Aja tosi tu. Oh, manengka? Matekko tomi tu do malasa tutu, Indo. Oh, iya ga? Iya, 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 iya. Lo tomi tau e magala to. Oh. Sekali-kali iyaro do penggugur dosa, Indo. Oh, iya, iya. Jakama rekeng matu engka nattungkai saudagar e malasa pana. Awe, gana dosaku, loka seddi gugurkan. Loka palasai aleku. Iya, loka, iya meto. Mebbu lasa ri ale. Iya, iga namisseng. Iya, Indo. Nattungke palasai, loke mabbosi-bosi, loke mapellaka supaya malasaka, supaya ero dosa-dosaku guguri. De'na pakkorodo, Indo. De'na pakkorodo, Indo. Iya, iya, iya. Jadi, iya de Bio Seven e, tentunna, nakko engka Bio Seven takku bola, takonsumsiwi, oke, siaga, Indo? Bakke tellu, Indo, sesso, iya. 15 tetti. Siaga ro de siwai kaca di? Sikaca wae. Sikaca wae. Iyaro do nakko engka panra-panrata. Iya, kalau engka panra-panrata, kalau dega panra-panrata, bakke dua mi, Indo. Bakke dua mi. Iya miro rekeng, esso ko purani mabbura-bura to. Sibawa wenni. Jadi oke tellu nasetta siesso tara, maddupa-dupa to rekeng lasa-lasana. Tong, Indo. Pada rekeng ko Bapak Maji, Bapak Sape. Bapak Aji Yusuf Udu. Akko Bapak Sape, engka ga testimoninna? Engka sedding, Indo. Bapak Aji Yusuf Udu mi, sibawa Bapak Maji. Iya, sibawa nasaba parengkalinga ku Bone. Iya. Testimoninna, nakko engka rekeng pada-pada koro lasa-lasatta, atau di luar daripada itu to, Indo. Makkeda, mapeddi-peddi aga isitta. Biasana tu, Indo, nakko engka mapeddi-peddi isinna, iya, engka tu biasa coba-coba minung Bio Seven. Oh, engka tu biasa coba-coba idi. Peddi rekeng isinna. Jadi ero do Bio Seven e napatettiri ku ape e, ape. Oh, ku ape e di? Iya, ape. Ape napatettiri rekeng ku ape e, lima tetti ga, nappa najampekenni koro do isinna. Alhamdulillah, mabbarakka to ya kasi. Iya, iya, iya. Yang penting rekeng pasilolongi rekeng parellau doang. Iya, sibawa rekeng teratur ki minung, Indo. Makkumiro, makkumiro. Misalna, Indo, kalau kekurangan darah ki, wedding tommi minung ero Bio Seven e. Wedding, wedding. Oh, wedding di? Iya, iya, wedding mah. Iya, apa nakan iya de Bio Seven e untuk menormalkan to. Jadi, iya, jadi nakko matanrei, jadi nakko matanre rekeng darata, matanre darata nulle menormalkan. Nakko marendai, marendai. Inu nanormalkan to, Indo. Oh, de' mana mapenre di? De' ma, de' ma. Menre ma sebenarnya, tapi yang normal e di. Normal, normal. Apa, ya, ya. Apa nakan, Indo, ero do tekanan darah kan maddupa-dupa to seddi tau to. Iya. Engka rekeng, engka normalna ta 110 per 90, 120 per 80, iya, maddupa-dupa to rekeng normalna to. Kalau idi, Indo, siaga? Biasanya, Indo, kalau 100 dia, 110 garo. Yang penting 100. Iya, iya, normal madi, normal, normal. Iya, makkututu maro ya. Alhamdulillah, ko makkuro do di, Indo. Iya. Misalnya, Indo, kalau engka makkeda kayak langganan ni ku Bio Seven, makkeda, napadaki, Indo, makkeda, langganan tona e, magala tona melli ero Bioseven e, makanja kapang ko ikura-kurangge hargana, Indo. Engka diskon-diskon aga, Indo. Apa langganan ni. Iya, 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 iya. Maraga ni ro, Indo? Makkuniro. Biasana tu, Indo, kan engka tu biasa promo-promo. Iya. Promo-promona kumiro engka bonusna. Kumiro naseng de'gaga potongan hargana. Oh, de'gaga potongan hargana. Ini? Iya, iya. Jadi namo rekeng langganan ni, pede langganan ki tudu pastinna, aga, Indo? Aga? Pede mengerti toke makkeda ero do kesehatangnge magasenna masuli. Masuli. Jadi iyanaro, Indo, makkedaka nakko madisi-disi mupi rekeng makkokkoangnge ya, jaga memang ni ro kesehatatta daripada malasapi matu. Jadi ero pakkutanata onna, Indo, makkeda langganan ni rekeng, ekke siaga ni melli, mappammula naseng Bio Moringa nalli lettu Bioseven. Iya, makkeda engka naga potongan hargana, pa langganan laddeki he. Mappammula naseng seddi lasaku iyede lettu iyede lasaku. Bioseven tuttu mi winung, ku tuttu toma melli e. Jadi de'gaga, taita bawani ku tudu paddoko'na, saudagar. Engka tu paddoko'na Bioseven. Sebelah kanan, Dindo? Iya, sebelah kanan ke sebelah kiri. Taita di bawah benrenna ku tudu paddoko'na. Hargana 200 sebbu. Jadi de'na dikurang, de' to nedding ibalu mariawa. Tette ni ero do makkeda 200 sebbu di. Ya, tommi ko lengka ongkirna, Dindo. Iya, iya. Ko mabela-bela ki lo yantarakeng, engka ongkirna. Iya, cocok, cocok. Tapi untuk satuanna rekeng ede Bioseven ni 200 sebbu. Iya. Untuk ku studio e. Untuk stokna kamu padi ku studio jadi Oh, gampang, Dindo. Ya, ku tega ki lokka, Indo? Ku Jalan Semangka, nomor 95, Bungi Lalabata, Kecamatan Tanah Terilau, Kabupaten Naberru. Oke, jadi ko makkitu, Indo, wettunna sama makkokkoangnge 36 menne, salana tette 11. Iya, jadi ako saudagar e naseng pastinna naissenni makkeda acara mappadenda iya desso e, Indo. Iya, Indo, acara mappadenda. Sona naseng Sattu. Aha, Indo. Oh iya, di. Aha. Aha, tanggal 9 uleng 1, tahun 2022. Iya, jadi isilongeng maneng matu saudagar lettu tette 1. Ko de saba, ko de mana mate lampu aga di. Iya, Indo. Oke, jadi ko makkitu pallebbangenni wettu lokka ko saudagar e, jaka mangka elo masselle-selle siba mallau elong ku Ku 0811448211, Indo. Pastinna to makkukkuangnge live toki ku channel YouTube na Iga Radio Barru. Jadi untuk ero manontong serentak e makkukkuangnge siba anggota-anggotana, jangan lupa untuk tinggalkan jejak di, dengan komen-komen, like, sibawa share iko anggota-anggotata supaya pede mega manontong. Oke? Oke deh. Jadi makkukkuangnge engka toni ta komenna Jaja Mulia di Jeddah. Halo Jaja Mulia di Jeddah. Selamat tangasso untuk ku Malaysia. Malaysia di. Oke, oke. Engka naga patete telepon. Engka naita Indo e, lewat WA Indo. Oh, makanja tu pekku tarima sisenni. Ah, tarima ni di. Iye, iye, tarima ni jolo. Halo. Halo. Halo to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Membantu memelihara daya tahan tubuh. Membantu memelihara daya tahan tubuh. Iga kitu mai? Garo. Iga tu mai? Tega ki monro? PKE. Ye? PKE. PKE. Iga setta ku iga PKE? Setta. Ya, Jo. Hah? Ya, Cok. Takbir. Takbir. Takbir ku PKE. Iya. Tegi tujunna ku PKE? Puasae. Ku pasae. Oh, kaki ku pasae makkokkoangnge? Iya. Oh, pasa peke pedi. Esso Aha i. Iya, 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 iya. Oh, mabbalu ki? De' ma. Oh, de' ma. Jokka-jokka. Oh, jokka-jokka. Marengkalinga ki makkokkoangnge melalui streaming atau radio biasa? De' ulle tama ya. Hah? De' ulle tama streaming. Oh, iya, iya, iya. Oh, jadi radio biasa rekeng di atau kumi HP we? Kumi HP biasa nda. Oh, radio HP. HP biasa. Oh, iya, iya, iya. Oke. Selesiseng untuk Takbir di. Ku PKE. Ku PKE. Apa baru-baru seddi wangkalinga saddanna he? Weh, dede garetani ta potona rindo. Iya, Indo. Iya, denne lo pajang mita Indo cenning. Denne lo pajang mita potona. Iya, selesiseng di Takbir. Untuk Takbir di. Itu pasae tu. Lokka bani mappile, keda lokki ga beppa, lokki nanre-nanre. Elokki bakso bakar, elokki tahu gila, mega lanre. Yang penting tenna ma tahu na gila. Tania ma, Indo. Tania ma. Rasana, Indo. Oh, rasana. Mapesse lanre kapang. Oh, iya, iya, iya. Oke, ko makkitu Takbir, jaka katume elo-elo lo tangkalinga. Apa sih? Lupa itu. Mena. Oh, iya, judulna ero ya lupai. Tania, Indo, judul, iya, nalupai anunna kada maraga. Oh, waseng judul lagu iyaro do, wallupai. Lupai. Heeh. Cedde ni usappa. Agana? Anu, Ansar S. Ansar S, me, makkeda? Are tu elona Ansar S, ya tegana elo tapile koro. Ero, anu, aga sana ero. Totona pabbagange. TGH. Iya. Tasappa ge kutu, Indo. Kado Passolo. Oh, Kado Passolo. Iya. Oh, iya, iya, iya. Kado Passolo. Aga lo tasolokeng idi? Wae mata. Kado Passolo wala wae mata wala Kado Passolo. Ai, Indo. Peddina tu, Indo. Iya, Pak. Tori poji taha botting, Indo. Aga tona monro ni kasi mitai. Marica amplo e na taro wae mata. De'gaga, heeh. Iya, iya. Oke, Takbir. Igana la taselleng-sellengi pale. Yang mana-manenna na? Yang mana-manenna, de'gaga spesialna? Iya. De'gaga ma. Oh, de'gaga. Oh, de'gaga ma. Oke, oke. Oke. Terima kasih banyak pale untuk idi di. Iya. Oke. Iya. Assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam. Oke deh. Terima kasih banyak untuk Takbir. Engka naseng ko pasa peka makkokkoangnge jokka-jokka. Iya. Jadi tama tu naseng mallo elonna Ansar S makkeda Kado Passolo. Iya. Passolong ku edo. Passolo, Passolo. Passolong. Kado Passolo. Iya. Passolo, Passolo. Enaro podangi onne Takbir makkeda nakko tori pojitta botting, Indo. Iya. Wae matata mani bawa kasi yala Kado Passolo. Iya. Iga nakasi tenna mapeddi nakko misalna tasi ta 2 taung ni aga tasibawa. Apalagi kalau 5 taung ni, 5 taung ni, Indo, de'na peddi cedde, Indo. Cobana motor leppe cicilan ni kapang. Iya, ha. 5 taung. Ada, ada. Cobana iya. De'gaga. De' nulle. Paling meta siesso. Iya, Pak. Nakko irita, jokka-jokka ki, Indo. Irita si seddi orane. Langsung cobana. Langsung mallua. Au, oh, de'gaga. Massentere mataku. De' bonga-bonga, Mas Saudagar, bonga-bonga. Iya, tapi naponi ma kolson. Ah, taponi. Sambil keddi-keddi mata. Iya. Oke. Naseng itu mapeddi mata, Indo. Kasih ka apa telepon. Engka, Indo, tau mabela ita iya, Indo. Mabela. Ah, mabela lanre. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabaliki parakai aji singanna watakkale. Watakkale, nabaliki parakai di singanna watakkalewe. Mabela tongeng. Mabela tu, Indo? Iya. Apa naku Bodie. Maletto kabupaten ini. Iya, garring apa jonona? Ya, tutu. Iya, tuna tanja, tuna barang-barang kamase. Iya, kamase. Udah mai putar aki dua sih deh. Awwa. Purani biasa Bapak Haji Logi. Iya, elo Mangkasa ga teloki. Anuna kilang-kilona takdir ilahi di. Ah? Takdir ilahi minta lagu kah? Takdir ilahi. Elo dandu kapang ya rodo Bapak Haji? Mana ya? Elo dandu. Oh, iya. Oh, iya. Elo ngogi makkokkoangnge, Bapak Haji. Terlepas si sepai ku takbir ilahi. Iya, takbir. Iya. Nappanna ro wengkalinga saddanna. Iya, pendatang baru kapang, Indo, di? Maitta ni tasangi mattelpon-telpon. Iya, iya. Oh, masang. Oh, ya, agar Indo Cenning, de'na pede matanna mite fotona. La, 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 la. De'na kasi najampangi ka iya. Tapa de' sijampangi. Iya. Nas engki utang mi di, Indo. Oh, iya, Pak, kata ingatku. Macidu ka apa ingat nadi, de' mana penya. Oh, macidu. Macidu. Bulu matanna kapan minca? Wah, dada, mapponi. Bulu mata antibody di, Indo. Iya. Elona malere tellu di. Oh, jabawanna ingetna mabbulo-bulo. Nasengnge tau makkada mapancet dan ricukuri. Baik. Iya, matanre dan ricongaki. Wih, pase-pase reke di. Asellina kapang ku makkiro. Wih, iya, iya, iya. Aku Indo Kallong ha, Bapak Haji, makkuto magaro. Iya. Icukupi ke. Aku tu dua we, deh cantik-cantik mana itu penyiar itu. Ya, bana Bapak Haji, aku Indo Kallong masih Indo Cenning. Alhamdulillah. Iya. Makku anu, aruane aga ro pute ko ro dia aja. Pada-pada ma. Aruane lo insyaallah. Oke. Jumpa-jumpa ma bae dolo. Iya, iya, jumpa-jumpa nih, Bapak Haji. Ina Lato Pacore. Yo, Pak Alex. Bapak Alex. Iya, Mama Ayo. Mama Ayo. Iya, semuanya Indosiar. Indosiar, sininna Indo-Indo e. Iya. Haji Widar Wasanro. Iya. Pak Tawakal. Pak Tawakal, ku flyover. Iramawar. Iya. Bunda Iramawar. Iya. Kuro beraru ede, Bapak Adam, Mama Am. Iya, Haji Usu, Haji Mega. Iya. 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 De, banyak sekali ini. Nah, iga pi, ada tuh Ibu Aji Bunda Uwa sama Bapak Sape. Iya. Iya. Iya, Mama Selfie. Mama Selfie. Waliana di Cempai. Iya. Maelo adalah di Pitu Sungguh. Iya. Mega lagi nih, ro, kabar di. Mega nih, mega nih, Bapak Haji. Kok naro balik? Iya, iya. Yang tamana cairiki matu tana sewa deh. Oh, ya bawana. Ini panjang sekali siapa-siapanya ini harus tahu. Natanre ama kita we, Bapak Haji. Iya. Iya. Terima kasih, Pak. Oke. Iya, Bapak Haji. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak untuk idi. Bapak Haji Laugi. Kena seku Bodie. Bodie. Sibanaseng Ibu Haji Hasbia. Katoni aga kani Hamsi. Iya, selamat toni marengkalinga di. Oke, ako makitu, elo-kelonno na Bapak Haji Laugi, de mana lau di, Indo? De ma, Indo. Iya, tareni matu ya, hede iga ngare na dalle si. Tau mabela to ita ya, Indo. Mabela. Awwa. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Bio Seven, nabantuki paraka disingenna watakkale kele inungi secara teratur. Nakko irinungi secara teratur di. Tau mabela tu, Indo? Mabela pi na Bapak Haji Laugi ya. Mabela landra. Iya. Iga tu mai. Iya, ya, aku tanangi jolo. Napa mette pole limbo ya matti nanre. Wih, de, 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 de. Mabela ga, mabela, mabela, Bunda? Mabela. Mabela. Coba. Tapi desi ma motoro mi hede si ma pellesso e, marakko si laleng kereta e. Oh, coba nih, sikilo. Mama e. Bilana tu. Sikilo. Coba nih, ake dua buka bokoku. Ke laleng, Indo. Iya. Buka mapella pada kasino. Oh. Nacapu kumi laleng itu, Indo. Iya, naro wasa. Pak mabela wasa, ya, naro kada ake dua matu buka bokoku. Manu i marakko pake pellesso, marakko mala kereta, Indo. Oh, la berelki. La berelki. Ya, wah. De pa nalolo keretana, Indo. De pa nalettu keretana kuro, de sekada magapi. Oh, iya, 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 iya. Kan ega nationa Bapak Anca. De naisseng, Pak, de apa gaga ta he? Di tengah ke studio. Oke, ki monri. Oh, iya. Apa tanah malai? Oh, iya, iya, matu pege lo Kakak monri keda. Anre-anre ku tu. Iya, Bunda. Terima kasih banyak di Bunda. Banyak, Bunda. Pede tattamba dalle. Tena-tena di lo mattaneng, Indo e. Itu ngeng, Indo. Amu de melo mattana ya ku kamma maka. Iya. Oh. Engka tololoangi pari kantong, Indo. Oke lah. Oh, oke deh. De tu talo pattanenna? Iya, pattanenna penre ona konero. Igana di? Igana tu pattanenna? 10 mina penno. Wah, de, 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 de. Ya, pangebbu pole tireng nanre. Bapak Anja balingi Bapak sapa ga, Bunda? Iya, alena tia pattaneng. Oh, ada taccina mettomi tu ka 21 pattaneng. Iya, ada. Purana garendo kalo mattaneng ro, lete na nokoro. Oh. Lete ni me Bapak Anca, pura tenengi maneng ni, wae. Iya, coba deh, Pak Dindo. Iya. Saya pura jadi bolana ndo kalong mattaneng. Oh. Kai makkukue. Oh, de. Talarirnoi corona. Loka tu pe, loka tu pe, loka mitai. Bokonna. Bokonna mi lo ita. Iya. Bokonna anrena. Iya, idi na bukkareng, Indo. Oke, Bunda, ajaka pelotoki mallo elo. Iya. Lagu aga narin, Indo. Bunda. Bunda. Genna ni kapang. Genna ni kapang agai. Agai genna, Bunda. Ya, maneng-manenna genna. Oh, genna ni ha, apa kani balena, kani kajuna, kani nanrena. Pakai komplit ni, Dindo. De ni gaga kapanna, Bunda. Genna ni tu. De mettona gaga kapanna, genna mettoni. Iya, iya. Genna ni. Genna ni. Genna ni. Arnold Sisam, iga nalo tareng ero genna ni kapang. Ya, barengo naro da Bapak Haji Laugi sekeluarga. Iya. Iya. Karetto ya Nek Hamsi. Karetto Amina. Iya. Karetto Wa Illo. Iya. Karetto pura pappasa sigeri Mama Selfie Haji Tati, sibawangi Haji Gasing. Iya. Sibawa anna anu, anna Aidil, Haji Waliana. Iya. Ya, mana-mana koro warangkalengae pasa Sigeri. Iya. Karetto Bapak Haji. Bapak Haji. Manre Bapak Haji. Iya. Usup sama rupa. Bapak Bu Haji? De' majaji, Pak, de' mana metelli sunna Bu Haji kasi. Oh, iya. Wah, teddi Bapak Haji matinro, matinro ngama tapi tu jang. Weh, mama. Na de' na tu nanresso aga. Ya, resso. Karetto iya anu ya Amina. Karetto iya anu, Mama Mail Kubutu. Iye. Karetto kasi Putra Bugis. Ya, Bapak Salam. Bapak Salam. Bapak Firda Masiono. Iya. Yang mana-mana koro marangkalinga koro monconge. Engka toi wa dennu koro monconge marangkalinga to. Wasa matane toi. Ai de', matane toi boleh wa dennu. Oh. Iya. Iya, ya retoi kero ina latoe. Iya. Bapak Gaes, Mama Tika, kaya mana-manenna, ya, mana-manenna. Oke, Ibu Resa, Mama Al, sibangi Mas Eko na. Iya. Iya. Ya, manenna na, terima kasih banyak. Oke, Bunda. Iya, iya, iya. Pas bicara Mas Adi Dudap. Mas Adi Dudap. Ya, patur jama-jama ngendo-endo. Oke, oke, Bunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak untuk idi, patete telepon ketellu, engke Buda Uha. Sibawa naseng Bapak Sape, tapi Bapak Sape loke jolo matana sibawa Bapak Anca di. Salama ni. Marengkalinga untuk Bunda Uha, iya, terima kasih banyak to untuk idi di Bunda pede mai gedalle ta. Sehat-sehat to ki sekeluarga. Amin, amin. Oke, Ndo, patete telepon keppa, napaki matu mabbaca-baca komen. Iya, halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Menghubungkan kayaknya, Indo. Oh, menghubungkangi. Ah, betul itu tuh. Oh, kan itu, he. Mata nih. Bede deh. Kanja ni tak batena tu daro. Kanja lah. Halo. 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 Iya. Ah, kana sedding saddane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Membantu memelihara daya tahan tubuh. Membantu memelihara daya tahan tubuh. Iya, iya. Iga tu mai? Pucu e, Indo Kallong. Pucu e. Pucu e, Indo. Ku Pak Japajip. Iya. Oh iya, magaga tu mai kare Bapak Japajip. Makanja-kanja mua. Makanja-kanja mua. Alhamdulillah, ko makanja-kanja ma. Iya, tega ki makkokkoangnge? Kamma bola. Oh, kammi ke bola, Indo. Aga tajama ku bola e? Hah? Tudang-tudang. Oh, tudang-tudang. Ah, pada toni potona, Indo, tudang-tudang iku Pantai Laguna. Iya, tudang-tudang makkere kapa potona ro? Tongeng, Indo. Iya, pada ita. Wih, ini. Ku api Laguna ita tudang-tudang ro? Baik. Pantai di. Heeh, pantai-pantai. Iya. Engka magi ceppa-ceppa. Halo? Ah, menghubung kasi. Oh, maega ma. Aga ha kande? Halo? Awwa. Napa kilo makkutana? Ya, halo. Halo. Aga maneng ni ceppa-ceppa tu mai? Kaluku. Padodongi jolo radiota, Pak Japajip, apa de'na manessa saddata. Ah, sigappu i reke, sigappu i. Iya. Atau mabela-bela ki supaya macakka-cakka saddata. Oke, oke, macakka ni. Ah, Pak Japajip. Iya, jaka manaseng eloki maselle-selle tu mai. Engkani Bunda Uha. Bunda Uha. Bersama Bapak Sape. Iye. Mama Selfie bersama Bapak Selfie. Haji Tati bersama Deng Gasing. Iya. Iye. Putra Bugis. Putra Tanjung. Hah? Putra Tanjengan? Menghubungkan, Indo. Oh, iya. Oke, oke, tersambung sih. Putra Juppai. Putra Juppai. Bu Reza bersama Tuan Takur. Iye. Bunda ini bersama Deng Naba. Iya. Tengkana bersama Dennaro. Iye. Iye. Bapak Haji Yusuf Pudu. Bapak Haji Yusuf Pudu. Bapak Haji Laugi bersama Haji Hasbia. Iya. Bapak Tata bersama Ibunda Siti. Iye. Bunda Ira Mawar. Bunda Ira Mawar. Budi. Igapi? Halo? Mak Dinul. Mama Dinul. Dinul. Ya. Iya. Iye. Bidang bersama Aisyah. Iya. Ya, maneng-manenna di. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Terima kasih banyak untuk idi di. Japajip, Pak Japajip. Oke, kupucu. Selama ni tudang-tudang sambil marengkalinga ku Iga Radio. Lopona sedding. Sadda radio, Iya, mesa bali bolana mangkalinga toi. Iya, salama toni marengkalinga untuk bali bolana Pak Japajip. Iya, Pak Wara dada dada. Agina seddi, age, salo caya-caya ya. Idi lagi ikalinga to, Indo. Wah, dada. Magani suali bola e. Magana ko Indo Kalo macau mamai. Manu haro salona. De mana masela tawe, tellai matinra na moto seleng. Lutu mesa manu-manu na Pak Japajip. Oke, terima kasih seddi, Indo. Oh, terima kasih di. Iya, terima, mabbaca komen. Halo. Halo. Halo to. Halo. Halo to. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Baliki parakai disingenna watakkale. Iya, nabaliki parakai disingenna watakkalewe. Iga tu mai? Tetanggana Ilo Muhajirin. Kodakko anu ki e. Agaro. Kodakko agar, Indo. Engka seddi narakkoi Pak Muhajirin. Agaro Pak Muhajirin. Rumput laut. Rumput laut. Ah, rumput laut. Iya. Ko pura irakko ero de rumput laut e, Indo, yaga si. Hah? Tanai ni ge Pak Muhajirin. I, makkutana. Hah? Ibalu. Ibalu ni. Ah, ibalu per kilo di? Iya. Siagi si kilo ro? 29. Manengka manu mekku, pagenne'ni 30 sebbu. Upodani na teai pabbalu e. He, ganja'na tu. Oh, kalau teai terima bawang ni. Iya, tello meta sisebbu e tu. Iya. Iya. Olonna pagenna di, Indo. Salah-salangi seddi mabbere anu ki. 20 miasara. Oke, Wa Illo, salamani pe marengkalinga. Jaka malo toki masselleng-selleng. Baik lo, Kak. Ah, igana pa ero? Bunda Uha. Bunda Uha. Ibu Haji Tari. Amina. Bunda Amina. Haji Waliana. Ibu Haji Waliana. Iye. Ambo, Haji Ambo Baco. Oi. Jaka makasi matu laba tu Bapak Haji Ambo Baco. Ya, na lo ka melli passeri. Mai maliwa makkuki melli passeri, tage passeri. De, emang teppeperengi passeringe tu. Minggu-minggu. Indo Kalo siaga ni. Hah? Depa, depa. Nompi. Bunda Bos. Bunda Bos, Bunda Bos. Cilellang. Mama Selfie. Mama Selfie. Wa Illo. Wa Illo. Ah, seddi pi. Pak Muhtar. Pak Muhtar. Oke. Oke ni. Oke, oke, oke. Bapak Muhajirin. Iye. Waalaikumsalam warahmatullahi. Iye. Lettu ma, lettu. Oh, iya. Iye. Oke. Iya, terima kasih banyak untuk idi. Pak, iya, de pernah pada sellet tau, nah. Nah, ini. Masih galak datang, nah. Oke, terima kasih banyak untuk idi. Apa ini kayak sedih saddaning, Pak Muhajirin, engka nasekku Pitu Sungguh, asi kamponna Wa Illo. Iya. Iya. Attaja-taja ni matu kutu Ambo Baco melli siki passering. Sisek borongi passerinna. Apa minggu-minggu melli passering, wadah, dah, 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 dah. Aga ngare hana serina puppu-puppu passerita. Oke, aku make tinro ibaca-baca jolo komen di. Engka nasekku eda Jaja Mulia di Judda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ubaca komen, Indo. Iya, Malaysia hadir di acara Mappadendang Iga Radio Bio Seven. Semoga tetap jaya di udara. Amin, amin. Amin. Aku tenaseng idi di Jaja Mulia di Judda. Igapi. Engka naseng Antong, iga berkat. Iga ngari na berkat. Assalamualaikum, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabalikki parakai adisingenna watakaleta. Akkalingana. Iya. Assalamualaikum, Bio Seven, siba Bio Seven. Seddi noki anu, singka, seddi na anu, na, iya, noki anu kero. Latinna di, latinna, heeh. Aga kareba tu Indo Cenning versus Indo Kallong. Puah, begitu sedulu siamba patinjue. Pelabuhan Ternate. Ternate. Mau request elona tania elota. Oke, matu pi sapa-sapa elona di. Antong Iga Berkat, assalamualaikum, salam hormat saudagar Iga. Indo Pito Wa Golla, Bang Kumis Mama Ayong, Mama Dinul Bunda Eha. Bunda Uha. Bapak sapa Bunda Kallong? Bunda Kallong. Bunda Kallong. Caba kan tau. Wenni makkeda Tanta Kallong. Bunda Kallong. Bapak Firda, Latoe, Wa Sanro, Wa Dennu, Bapak Anca, Mama Anca. Oke, monitor makkokkoangnge. Oh, Indo Cenning ada kacumi. Manengka cumi kia na tanai? Hah? Manengka iya? Desengi. Jeka makkutana kedaka cumi tana ko de gaga ya natiwi kaki. Oh. De ruissengi, de sengka mattingka-tingka kulkas. Oh, de gaga gae magi loki gatiwi kenyanto. Oke. Ya natiwi kaki atas nama Indo Kallong. Wah, apa ya saku sina balu. Oke ni ko makkita Indo. Tutu jolo telepon di, sabar-sabaraki. Cinampa pasi matu, irewa paimeng. Matterima telpoki, sipura siki matu sipurnu, siba saudagar e, tapi sebelumna irodo mangkalingaki elong, elonna nallau onna, iga patete telepon pertama ro? Oh, Takbir. Takbir, ku pekka Indo. Makkeda kado pasolo. Iya, salamani marengkalinga untuk sininna ko pasa pekka engka Deng Baji aga, katoni aga Kak Eca, Putra Jupai, kampa seddi-seddi. Iga naro Indo? Cantika. Cantika. Iya, pokoknya mana-manenna ku pasa pekkai makkokkoangnge. Iya, seddi elo pole Ansares makkeda kado pasolo, seddi tu naseng elo pole Arnold Sisa makkeda genne'ni kapang. Salama manenni marengkalinga. Inilah Bio Seven. Gimana, Dok, kondisi kesehatan saya setelah mengkonsumsi Bio Seven? Baik, Pak, saya cek dulu. Pakai alat ya, Pak. Bentar. Wah, hasilnya memang mantap, Pak, setelah Anda mengkonsumsi Bio Seven. Berdasar alat ini masih 5, Pak. 50 tahun lagi masih layak hidup sehat. Alhamdulillah. Kalau saya, Dok? Baik, Pak, saya cek juga. Bapak ini juga minum Bio Seven? Tidak, Dok. Oh, gitu. Oke, saya cek pakai alat juga. Anda juga masih 5, Pak. Alhamdulillah. 5 apa, Dok? 5, 4, aduh, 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 3, Dok. Aduh, aduh, 2, aduh, aduh, Dok. Aduh. 1. Sudah saatnya Anda minum Bio Seven. Jangan tunda lagi, karena bisa fatal akibatnya. Bio Seven mengandung rempah terbaik Nusantara yang baik untuk menjaga kesehatan tubuh kita. Bio Seven. Double formula. Double khasiatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang ini kita sudah bersama lagi dengan salah seorang pelanggan Bio Seven yang sudah merasakan khasiat Bio Seven dan tentunya ingin berbagi pengalaman dengan kita semua. Nah, sekarang kita sapa beliau. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tapi dengan siapa, Pak, nama ta? Saya atas nama Bapak Suharto. Alamatnya, Pak? Di Jalan Gunung Kelabat. Umur saya 62 tahun. Rutinitas atau pekerjaan sehari-harinya apa, Pak? Pekerjaan saya sebagai pedagang gorengan. Keluhannya sebelum kenal Bio Seven dulunya apa, Pak, sebenarnya? Saya punya keluhan banyak. Pada waktu saya makan apa-apa, sering sakit kepala dan kaki saya lemah. Seven, dan saya dengar di radio, makanya saya berniat untuk mencoba Bio Seven. Oke, tapi dulu, Pak, waktu belum minum Bio Seven itu berobat ke mana? Terus kambuh lagi. Jadi merasakan perubahan itu, Pak, berapa hari setelah minum Bio Seven? Perubahan saya ini belum cukup 1 minggu ini minum Bio Seven ini. Ya, yang belum minum Bio Seven, Pak. Saya mohon kepada teman-teman dan kerabat saya, sekali kita bisa sembuh seperti saya sendiri. Baik, terima kasih, Pak, ya, sudah berbagi pengalaman bersama Bio Seven, ya. Iya. Nah, demikianlah liputan kabar baik kami bersama dengan salah seorang pelanggan yang sudah merasakan khasiatnya. Jadi untuk Anda, tunggu apa lagi? Segera minum Bio Seven dan dapatkan di apotek-apotek yang terdekat. Tiba saatnya kita memasuki waktu salat duhur untuk wilayah Barru dan sekitarnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Pada suatu hari, dalam sebuah majelis, Khalifah Harun Ar-Rasyid duduk bersama Ibnu Samak, seorang alim. Khalifah meminta segelas air minum karena haus. Ibnu Samak bertanya, "Ya Amirul Mukminin, sekiranya tak ada air lain dan untuk yang segelas ini harus dibayar dengan uang, berapakah Anda akan membelinya?" Khalifah menjawab, "Dengan separuh kekayaanku." Ibnu Samak bertanya lagi, "Jika air yang telah Anda minum ini tidak keluar dari tubuh Paduka sebagai air seni seperti seharusnya, berapa pula Paduka akan bayar?" Khalifah Harun Ar-Rasyid menjawab, "Biarlah habis semua kekuasaan dan kekayaanku untuk membayarnya, asal dia keluar dari tubuhku." "Jika begitu, benarkah Paduka megahkan kerajaan dan harta, kalau harga semua itu..." Tennia kasi elokku. Engkaku tudang botting. Kasi elokku, engka ku rotu na kasi nyawaku. Tajeng ro kasina. Papolei nasakka. Peneddingnge ri atimmu nataro peddi'na atikku. Tennia kasi elokku engka ku ro. Peneddingnge ri atikku, pada mua kasina. Peneddingnge ri atimmu, nataro peddi'na atikku. Tennia kasi elokku, engka ku rotu dabotting. Indo. Iye. Iye, kasi kirewa pai madi. Iya, tentunna ku 87 maccuke 6 Iga Radio, Radio Nasaudagar Iga, ku laleng acarana Mappadendang Elo-kelo Daerah. 24 menit salana tette 12, labani onna elo-kelongnge sibawa wettunna loroe untuk wilayah Kabupaten Barru dan sekitarnya. Mamuare sininna saudagare pura manni najama-jama wajibna Indo di. Iya, Indo, terutama na wettunna loroe. Tapi untuk Indo Kallong sibawa Indo Cenning ya, monri-monri pi. Ya, pura pi ya mata acara e. Iya, iya. Oke, ako makitu Indo. Kebetulan engka to makkomen-komen hede, sambil taja-taja patette telepon ya, sidi. Elonna, engka naseng onna ku hede. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Nabalikki parakai adisingenna watakkaleta. Selamat tangaso Indo-indo cantik. Masipa sedding kalau yang kalinga saddanna Indo-indo e bela. Dede, dede, dede. Masipa apalagi ko kandi kande-kandena. Wih, tongeng Indo. Pada masipa di. Oh, ja bawanna. Mapesse-pesse toni ladanna. Beuh. Ayuha, yuha. Weh, cantik na wita Indo Cenning. De wita ya Indo Kallong, de napaitaki cantik. Aga ro ya wana ro. Masa de taita kasi bunda e, aga tu loppoku tu kasi. Oke, terima kasih banyak untuk idi, Bunda Uha keko Galla Raya di, Bunda cantik e. Iya. Selamat ki kande-kande Indo cantik. Iya, Bunda, terima kasih banyak. Loki massobbu-sobbu na manre, Pak. Naitaki manganga. Naitaki manganga tau e. Makkeda magana bakwa makkeda kodo kalor. De pernah timpu ipana dadan, timpu toni baronconna. Apa na samang di? Iya, apa aku Indo Cenning Muhammad Rasulullah. Nakatenni mettoni ha seddi baronconna, kampi na dana kutimunna. Jadi ya, oh, paberre siseng. Tau ri cappureng Indo Kallong. Antong Iga Berkat. Uruntuk manre, wappisseng aku matu Indo Kallong ku toripojimu ku Penrang. Aga. Iga na toripoji ta ku Penrang, Indo? Mana mabela makku. Mabela kita matti we boteng, ada, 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 ada. Iga kan de wissa ku Penrang. De gaga. Iya, ngare di. Allahu Akbar, Barato sedih Antong. Kan ni nasu si Antong Iga Berkat, oh, Indo Kallong. Iye. Majjama ka ku Pelabuhan Ternate, makkoro waseng, bosi loppo ko mai namali. Nataro pella kesso, yakko majjama, majjama. Iya dong. Apa siantong? Waseng ya pantun untuk idi, Indo. Pantun gero. Aga kan? Oh, Indo Kallong, majjama ka ku pelabuhan Ternate. Puisi, puisi. Makkuro baseng, bosi loppo ko mai. Puisi, de' natama, de' natama. Kalau ko pantun iyaro, de' natama. Cocok Indo pantun Pak Baik iyaro. Oh, Pak Baik itu, iya, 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 iya. Si Baik mi ta, iya, si Baik mi. Engka si tenasa kue Aristo BB. Aristo BB. Salam untuk semuanya. Salam untuk semua. Langsung makkeda salam dari Binjai. Salam dari Binjai. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Salam untuk semua gina sedding SCTP. Satu untuk semua. Oh, iya. Yang penting tania nama Indo Kallong satu untuk semua. Aja tosi, aja tosi di satu untuk satu orang, di. Semua untuk satu. Oh, semua untuk satu, di. Untuk Indo Kallong. Oh, iya, iya. Oke, aku makin Indo. Engka Indo. Engkana Indo. Kita terima nih. Iya. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabalikki parakaya adisingenna watakkale. Nabalikki parakaya adisingenna watakkalewe. Ku balu-balu. Iye, magaga tu mai kareba Mama Tika. Ya, makanja-kanja mua. Makanja-kanja mua, alhamdulillah. Oh, iya, iya, iya. Assalengeng ka matu ko engkani rewe di. Iya, salama, lettu riolo. Oke deh. Mama Tika jaka ka tu melo kelo lo tangkalinga. Elonna anu ada toriolo. Ada toriolo. Ah, beda ni siba makkokkoangnge di. Ada toriolo siba. Cica, alo widi. Beda yang dulu dan beda yang sekarang. Oh, ja bawanna. 21 ki pattana ro. Oke. Yarette Puang Haji Nur Hayati sibawa Bapak Taha Muda. Iya. Iye. Yarettoi Haji Waliana sibawa Mbo Iga. Nede tegage pasilaingeng. Yarettoi Bunda Amina. Bunda Amina. Oh, iya. Ih, tette siaga ni napake lo massessa. Iya. Apa sih kesempatan massessa? Ya, makasih di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wih, hebat. Dia bisa gelantungan dari pohon ke pohon. Lah, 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 lah. Dia jatuh. Eh, Om Tarsan kenapa? Oh, Om Tarsan lagi tidak enak body. Om Tarsan lagi sakit. Wah, daya tahan tubuh Om Tarsan melemah tuh. Dan kurang nutrisi juga. Makanya, Gan adalah jamu yang diproses dengan cara fermentasi. Bahan bakunya terdiri dari unsur herbal dan rempah terbaik Indonesia. Bio Seven membantu memelihara daya tahan tubuh. Wah, ini cocok sekali buat Om Tarsan. Nah, nah, nah. Kalau begitu, kan? Om Tarsan mau pergi dulu. Dah. Om. Wah, Om Tarsan. Ya. Mulai dari tetesan pertama. Dapatkan jamu tetes Bio Seven di Kresek 23235544 di 08. Dan kali ini kita sudah bersama dengan Bapak Adel yang juga sudah merasakan khasiat dari Bio Seven. Kita ingin tahu pengalaman beliau dalam mengonsumsi Bio Seven yang mudah-mudahan juga bisa menginspirasi sahabat yang lain, ya. Kita kenalan dulu. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Adel, di? Iya, betul, betul. Iya. Umurta berapa mi, Pak? Masuk 51. Alamatta, Pak, di sini? Alamat Akae, Desa Palawarukka. Bone, Pak, di? Bone. Kalau boleh tahu, Pak, apa keluhanta dulu, Pak? Dulu saya pernah hipertensi. Lama kena hipertensi itu? Ada mungkin sekitar 6 bulanan itu. Itu penyakitnya sudah berobat ke mana misalnya itu, Pak? Pernah ke dokter, dokter praktek. Sisanya saya pakai herbal. Itu kalau praktek itu berapa lama ki di situ, Pak? Kalau praktek paling pada sekitar 3 bulanan. Ini, Pak, kita mau tahu sebenarnya Bapak kenapa pilih Bio Seven, Pak? Pertama saya dengar di radio, testimoni dari teman-teman yang lain kayaknya bagus, jadi saya coba. Itu kita rasakan perubahan itu di botol yang keberapa? Saya rasakan perubahan itu di botol yang ketiga. Apa kita rasakan? Yang pertama saya rasakan itu badan segar. Badan segar. Iya, itu yang pertama, segar. Kemudian tensinya juga gimana tensinya? Oh, tensinya pernah saya cek, sekarang sudah 130 per 90. Iya, dulunya berapa, Pak? Dulu pernah 190 per 100. Sudah botol yang keberapa ini kita minum? Masuk botol yang keenam. Oke, masih lanjut nih, Pak. Masih, masih. Ya, mungkin ini kan Pak, apa sudah merasakan khasiatnya. Mungkin ada juga yang mau kita sampaikan untuk yang lain yang belum merasakan khasiat Bio Seven, Pak. Mudah-mudahan teman-teman yang mendengarkan mungkin bisa coba Bio Seven. Ya, yang seperti saya rasakan. Ini, Pak, terima kasih banyak sudah berbagi pengalaman kepada sahabat kita yang lain, Pak, ya. Mudah-mudahan dengan pengalaman yang Bapak bagikan ini bisa bermanfaat untuk yang lainnya, di, Pak. Bah, insya Allah, mudah-mudahan kesehatan yang dirasakan. Nah, sahabat, demikian suara pelanggan kita bersama dengan Bapak Adel yang sudah merasakan perubahan setelah mengkonsumsi Bio Seven. Nah, untuk Anda, dapatkan Bio Seven di apotek-apotek yang terdekat atau hubungi call center Bio Seven untuk wilayah Kabupaten Bone di 082346219218.